Tallinnas algab haridustöötajate värbamiskampaania. Tallinna linnavõim on kindel, et käesoleva aasta 1. septembril on Tallinnas klasside ees kvalifitseeritud õpetajad olemas. Elanikkond vananeb ning abivajajaid tuleb järjest juurde. Tallinna linn plaanib arendada koduteenust ehk pakkuda kõrvalabi näiteks sisseostude tegemisel, ametiasutustega asjaajamisel ja teenuste kasutamisel. Tere, eetris on Tallinna uudised. Tallinnas algab haridustöötajate värbamiskampaania vasta kutsele, mille otsene eesmärk on leida uusi inimesi ja innustada endisi töötajaid haridusellu naasma. Tallinna haridussüsteemis on hetkeseisuga puudu ligemale 400 õpetajat. Täpsemad arvud selguvad augustis, mil uuendatakse andmeid õpetajate kvalifikatsiooni nõuetele vastavuse kohta. 31. mail algab Tallinna linna suvine värbamiskampaania, mille eesmärk on leida pealinna koolidesse ja lasteaedadesse uusi pedagooge ning tuua tagasi haridussüsteemi kogenud spetsialiste. Kampaania rõhutab, et uue põlvkonna õpetamine ja suunamine ei ole lihtsalt töö, vaid missioon, mis muudab reaalselt elusid. Miks me värbamiskampaaniaga oleme alustanud ja miks me värbamistoe lõime mõned kuud tagasi ongi see, et mitte ainult ülemineku mõttes ei vajame uusi õpetajaid, vaid me peame tegelema järelkasvuga ja ka tänaste inimeste hoidmisega tegelikult palju süsteemsemat. Et see uute inimeste leimine on üks osa, tõesti, 1. septembriks, lasteaedade puhul 1. augustiks, aga pilt, mida me vaatame üheskoos, tegelikult on palju suurem ja süsteemsem. Sügisest plaanitakse tõsta ka Tallinnas õpetajate palka. Tallinna haridussüsteemis on hetkeseisuga puudu ligemale 400 õpetajat. See on esmakordne, kui Tallinna linn tegelikult õpetajatele siis nii-öelda riiklikust miinimumist rohkem oma eelarvest vahendeid eraldab ja eks just nimelt selleks, et me oleksime tööandjana haridusvaldkonnas paremas positsioonis. Tallinna linnavõim on kindel, et käesoleva aasta 1. septembril on Tallinnas klassides kvalifitseeritud õpetajad olemas. Haridusministeerium nendib aga, et vajalik õppevara eestikeelsele õppele üleminekuks käesoleva aasta sügiseks täies mahus valmis ei saa. Seda saab kinnitada, et eestikeelsele haridusele ülemineku kontekstis nendes 1. ja 4. klassis ja lasteaedades me personali küsimusega jõuame lahenduseni 1. septembriks, et need õpetajad on olemas ja seda on ka kõik koolid kinnitanud. Aga loomulikult see tähendab seda, et edaspidi järgnevatel aastatel, kuna üleminek on ju järguline, keal aastal tuleb siis kaks nii-öelda klassikomplekti juurde, kes eestikeelsele haridusele ülemine lähevad siis loomulikult. Järgnevatel aastatel see jätkuvasti väljakutse on, nii et see on ikka nii, et õpetajaid on juurde vaja. Eesti elanikkond vananeb, mis tähendab omavalitsustele, et tuleb hakata üha enam tähelepanu pöörama eakatele inimestele. Tallinna linn plaanib arendada koduteenust, et võimaldada eakal pikemalt iseseisvalt toime tulla. Koduteenuse saajate hulk on viimasel 3 aastal kasvanud keskmiselt 3% aastas. Tallinn plaanib tõsta eakatele suunatud koduteenuse kvaliteeti ja toetada inimeste iseseisvat toimetulekut veelgi. 76-aastane soomlanna Leena Hannele Lappalainen on Tallinnas elanud 16 aastat. Lapsi ja perekonda tal ei ole. Igapäeva toimetuste juures käivad abis hoopis kesklinna sotsiaaltöötajad. Kui mul on midagi, nii tavaliselt on selle niimoodi, et ma siit see päeva sotsiaaltöötajad tuleb, mine sille hommikul tale helistan, et mis mul on poodist voisid, kui on apteekis midagi vaja, nii ta teeb siel. Et põhimõtteliselt sotsiaaltöötajad käivad, aitavad teil koristada, aitavad poest süüa osta ja vahel on ka niisama seltsiks vestlevad teiega. No joo. Koduteenuse saajate hulk on viimasel 3 aastal kasvanud keskmiselt 3% aastas. Järgmise poole aasta jooksul analüüsib Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet koduteenuse senist praktikat ja kitsaskohti, et tagada ühtlane teenuse kättesaadavus ja kvaliteet kõigis linnaosades. Täna linn osutab koduteenuseid tööpäeviti, töötundidel ja nüüd tasubki linnal analüüsid seda, et kas uuest aastast või järgmine paari aasta jooksul me suudame seda perioodi pikendada või mitte. Et oluline on see, et eakad inimesed saaksid iseseisvalt kodus nii kaua hakkama kui vähegi võimalik. Ja
Kas siis linnaosa need sotsiaalhoolekande osakonnad saavad juurde tööjõudu ka? Hetkel need 170 inimest, kes seda tööd teevad igapäevaselt väga hästi, et ma arvan, et neist käesoleva aasta kontekstis kindlasti piisab. Koduteenuse saajaid oli 2023. aastal Tallinnas kokku 1799 inimest, kellest 88% elasid üksi. 71% koduteenuse saajatest on enam kui 75-aastased. Mitu korda nädalas nad käivad? No varem oli, et kaks korda nädalas, nüüd on olnud maikuus, et ühe korda nädalas. On suureks toeks teile? Jaa, on küll. Rokalmaare keskuse teisel korrusel avati Eesti triatloni 40. aastapäevale pühendatud näitus. See jääb üles kuni augusti lõpuni, mil Tallinnas toimub taas Ironman Tallinn ja Ironman 73. Eestis korraldati esimene triatloni võistlus 1984. aastal. Toona sõideti rattal 200, ujuti basseinis 2 ja joosti 42 kilomeetrit. Samal aastal aga keelati triatloni võistluste korraldamine Nõukogude liidus ära. Eestis sai sellest ikka ümber minna. Kõik spordiala liidud ju käisid läbi Moskva ja Nõukogude liidus sellist ala ei tuntud. Ma käisin muide ise kaks korda Moskvas rääkimas, et hakkame arrastama. Mind saadeti kukkele sellega. Muuses rahvusvahelise triatloni liidu asutajate seas 1989. aastal oli ka Eesti. Samarants oli öelnud nendele triatloni aktivistidele, et liituge kaasaegse viievõistluse föderatsiooniga, aga selle organisatsiooni juht oli Igor Novikov. Oli teda kutsutud ka sinna triatloni liidu maailmakongressi avamisele ja anti talle kõigepealt sõna. Ja see oli niimoodi ülevalt all suhtumine, et kui te tahate meiega ühineda, siis peate oma määrusi muutma, mitte ei võistle ühel päeval, teete kolmel päeval võistluse, nagu kaasaegne viievõrdsoon. Ironman Tallinn alustas 2018. aastal ja on aasta-aastalt aina kasvanud. Tänavu oodatakse juba 400 võistlejat maailma eripaigust. Rajad on peamiselt samad, mis mullu, vaid startides on veidi muutusi. Stardialas siis nii palju, et loome sinna siukest mõnusamat õhkkonda koos suurte ekraanidega, kus siis osalejad harrastajad saavad siis tipptriatloni ütleme siis profisarja, mida otseülekandest nagu ülekantakse seda jälgida suurtelt ekraanidelt. Triatlonile pühendatud näitus, mis avati täna Rokalmaare keskuse teisel korrusel, jääb avatuks kuni Ironman Tallinn lõpuni. Mõne päeva pärast avatakse Tallinna randades ametlikult rannahooaeg. Pirita ja Pikakari rannas heisatakse ka sinilipp, mis märgib ranna vastavust rahvusvahelistele keskkonnasõbralikkuse ja turvalisuse nõuetele. Ehkki ametlikult avatakse rannahooaeg Tallinna suuremates randades 1. juunil, on palav ilm juba rahva mere äärde meelitanud, kes päevitab, kes teeb sporti või nautleb niisama. Veetemperatuur veel ujuma ei meelita. Põhja-Tallinna vanem kinnitab, et rannad on hooajaks valmis. On tehtud ettevalmistavad hooldused, on püsihoolduslepingud sõlmitud, kõik on puhas, korras ja ootame külalisi. Mis need põhilised hooldustööd on, mis siin ära tehtud on? No, iga kevad selline klassikaline prügikoristus, liiva läbi sõelumine, riietuskabiinid värvitakse üle, lauteed vaadatakse üle. Stroomi ranna õlireostus on likvideeritud ning niipea kui merevesi soe võib vabalt ujuma minna, kinnitab Tammur. Ja sellega on nüüd kõik korras, et veeproovid me võtame iga nädal ja veeproovid on korras, nii siin kui Pikakaris. Palavad ilmad meelitavad ka ranna lähedasse metsatukka grillima. Linnaosa vanem paneb südamele siiski järgida avaliku korra reegleid ning olema tulega ettevaatlik. Ka Pirite rand ootab suvitajaid. 1. juunil on rannaalal plaanis suurem koguperepidu. Viskame sinise lipu, mis tähistab siis Tallinna esindusranda. Seal juures tulevad siis erinevad üritused lastele, pakume tasuta jäätist, erinevad tegevused ja kell 3 tuleb siis rannavolle ka. Rannahooaja vältel tagab Tallinna randades vetelpääste lepingupartner Geenelies. Kui tulete seltskonnaga, siis soovitan jälgida ka enda tuttavaid sõpru, et keegi läheks näiteks joobes vette, et kõigil oleks kindlasti vesi ja et ei juhtuks mingid õnnetusi, alajahtumist, ülekuumenemist. No, koos lastega soovitan tulla meie juurde, me anname käepaela, kus on vanema nimi, lapse nimi, et vajadusel saaks siis kergesti üles leida.
Pirita ja Pikakari rannas lehvib suvel sinilipp, mis on rahvusvaheline ökomärgis. Samuti on mõlemad rannad ligipääsetavad liikumispuudega inimestele. Mikkeli muuseumis Kadriorus saab näha tuntud Balti-Saksa suguvõsa kügelgenide kunstitöid ja isiklikke esemeid. Viimased kügelgenid suurest aadli suguvõsast lahkusid Eestis 1939. aastal sakslaste ümberasumise käigus. Maha jäi aga märkimisväärne panus Eesti kultuuri ja kunsti lukku. Balti-Saksa aadli suguvõsale panid aluse kaksikutest vennad Gerhard ja Karl von Kügelgen, kui 18. sajandi lõpus oma elu Eestiga sidusid. Vennad olid hinnatud kunstnikud, näiteks kui poleks Karl von Kügelgeni maastikumaale, ei oleks meil ka tolle aja vaateid Tallinnale. Karl von Kügelgen, tema ostis siis perekonnaga väikse mõisa Tallinna, noh, siis Tallinna lähistel, praegu siis Tõnismäel ja tegeles maastikumaaliga ja need maalid olid tellitud või ostatud keiser Nikolai esimese poolt ja asusid Kadrioru lossis. Taamal me näeme suurejoonelis vanalinna objekti ja maali esiplaanil on olustikumlisemad seenid. Andekaid kunstnike tuli Kügelgenide suguvõsast järjepanu veel vähemalt kolm põlvkonda, aga oli ka ajakirjanike, leiutajaid ja arste. Seevaldi haiglas, mis asutati 1903, esimene peaarst oli Ernst von Kügelgen. Nende mõlema kunstnikud järel tuli, kes meil on tuntud. Ja ta oli peaarst ja tema juures, tema alluvuses töötas veel kaks Kügelgeni. Ühe nimi oli Leo ja teine oli Erich. Ja Erich on meil tuntud rohkem kui kunstiajaloolane, aga ta oli ka psühiaater. Täna elavad Kügelgenid üle maailma laiali. Oimu suguvõsa elust Eestis saab lugedes Wilhelm von Kügelgeni raamatut Vana mehe noorusmälestused, mis on nüüd ka eesti keelde tõlgitud. Näitus Mikkeli muuseumis jääb avatuks septembri lõpuni. Lõpetuseks veel üks rannalugu, kuid üldsegi mitte tavapärastest tuntud randadest. Nimelt linnaruum areneb pidevalt ja täna leiab juba isegi Tallinna kesklinnast helesinise laguuniga ujumiskoha, mida ümbritseb ühelt poolt rohelus, teiselt poolt mitmed uued väliõue atraktsioonid. Linnahalli taha otse mere äärde on tekkinud ülimõnusad lesimiskohad, kus praegu silmaga on lihtsalt ideaalne päikest võtta. Muidugi ruttu hakkab palav, aga sellest ei ole hullu, sellepärast, et kohe siin samas on ka väike ujumiskoht. Olgugi, et rannahooaeg pole veel alanud, siis paistis, et täna keskpäeval jahutas end selles väikeses laguunis nii mõnigi karastunud supleja. Vodiška siis холодная, хорошенькая. То есть она чистая. То ли поэтому с глубины она приходит наверх, и она чистая приходит. Поэтому очень хорошо. Ma arvan, et üle 10 kraadi see praegu ei ole. Aga mida ma pean ütlema? 9 kraadi. 8. Okei. Okay. No siis ma väga mööda ei pannudki 8 kraadi. Aga mida ma pean selle ranna kohta siin ütlema? See on tõesti väga ilus. Paistab läbi. Kusagil mujal Tallinnas ma nii ilusat randa ei olegi varem näinud. Kirsiks tordil. Väike puidustrepp viib ujumiskohast edasi roheluse keskele, kust leiab puuküttega avaliku sauna, mis avati kodanikualgatusel juba möödunud talvel. Aga nüüd on saun läinud üle suvisele hooajale ning on seega avatud igapäevaselt kella 3 päeval kuni 8 õhtul. Noh, ma arvan, et selle koha võlu on just see, et sa unustad ära, et kus sa oled. Siit vaatad merd ja sa oled ikkagi nagu Tallinna kesklinnas, aga noh, sul ei ole väga palju märke, et sa oled Tallinna kesklinnas ja et ei ole seda vajadust, et peab kuskile kaugele autoga suvilasse või maale sõitmas. Ujumisala ligiduses on veel ka pinksilauad, petangiala ning mitmed teised vabaõhuatraktsioonid. Olgu mainitud, et tegu ei ole ametliku rannaga, mis tähendab, et vetelpäästjad seal ei ole ning vees suplemine toimub omal vastutusel. Muuseas Pirital ametliku rannaligiduses on samuti väljas uued lesimisalad, mis küll said paika sügisel, kuid suuremat kasutust leiavadki nüüd alanud suvehooajal. Kuumakraadid ei rauge niipea ja peatselt hakkavad ka piksenooled sähvima. Milliseks kujuneb aga ilm järgmisel 3 päeval Tallinnas, kohe saame teada. Kolmapäeval on oodata pilves ilma, õhtupoole võib sadada vihma.
tuul puhub lõunast ja sooja tuleb 15-26 kraadi. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Hooti sajab vihma, puhub idatuul, soojakraade on 15-25 kraadi. Reedel on vähese pilvisusega selge ilm, puhub kirde ja idatuul, sooja tuleb 17-23 kraadi. Tänaseks kõik. Oleme eetris ka homme, ikka samal ajal. Uudislood on üleval ka YouTube'i Linnameedia kanalil. Kõike kaunist! Thank you.